When this baby hits 88 miles per hour, you're gonna see some serious shit. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir yapım ve inceleme videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz LEGO'nun Speed Champions serisinden çıkarmış olduğu Back to the Future Time Machine aracını yapacağız ve inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelin hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar, kutu içerisinde gördüğünüz gibi 1'den 5'e kadar numaralandırılmış poşetlerimiz bulunmakta. Aynı zamanda 133 sayfalıkta bir yapım kılavuzumuz mevcut burada. Stickerlarımız da aynı şekilde bulunmakta. Burada da ekstra parçalarımız da görüyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi gelin setimizin yapım aşamalarına başlayalım. Sonrasında da değerlendirme için tekrar burada olacağız.
Evet arkadaşlar, setimizi tamamlamış bulunmaktayız. Gerçekten yapımı çok keyifli bir setti ve çok kısa sürede bitti. Zaten 357 parça olduğu için setimizi hızlıca tamamladık. Arkadaşlar bu set öncesinde çıkmış olan daha büyük ölçekli 10.300 kodlu sete göre bazı farklılıkları var. Ama bu farklılıkları tabii ki de olumsuz anlamda söylemiyorum. Speed Champions tarafında çıkmış olan bu set gerçekten filmin ruhunu da çok güzel yansıtan bir set olmuş. Zaten biliyorsunuz bir önceki çıkmış olan büyük ölçekli sette bazı detaylar tabii ki de mevcut. Bu detaylar neydi? İçerisindeki aydınlatmalı bir birik vardı arkadaşlar. Aracın arka tarafındaki aydınlatmayı aktif eden düğmeye bastığımızda zaten aracın içerisinde bir aydınlatma bulunuyordu arkadaşlar. Bu yok arkadaşlar. Tabii ki de bu bir eleştiri değil. Daha küçük bir set ve daha az parçalı bir set ve fiyat olarak da daha düşük bir setten böyle bir şey tabii ki beklemiyoruz. Bunun haricinde Geleceğe Dönüş filminin birinci filminde ve ikinci filminde DeLorean'ın farklı varyasyonlarda kullanıldığını görüyorduk. Bunlar birinci filmde yıldırım kancalı bir varyasyonunu görüyorduk. İkinci filminde ise uçuş modunun bir varyasyonunu görebiliyorduk arkadaşlar. İki modelde de buna özen gösterilmiş. Ama buradaki ilk farklılık 10.300 kodlu büyük ölçekli modelinde setin orijinalinde birinci filmdeki varyasyonu görüyoruz. Aşağıdaki aparatı çektiğimizde de uçuş modundaki yani ikinci filmdeki varyasyonu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu yeni çıkan ve videonun konusu olan araçta da kitapçıkta manuel olarak birinci filmdeki varyasyonu ya da ikinci filmdeki varyasyonu istediğimiz şekilde uyarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde ise iki modelde gerçekten filmdeki DeLorean modelini çok güzel yansıtıyor. Ama küçük modelde özellikle aracın keskin yapısını ve fütüristik yapısını daha güzel bir şekilde yansıttığını düşünüyorum. Peki siz bu iki model hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Genel olarak hangi seti beğendiniz? Yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.